Pronti Riccardino, cioè veramente, no, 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 non mi diverso, mi sto divertendo, per favore, tanto bellino vederti No, no, Riccardo, no, ma franzetta, ma sei matto? guarda, guarda per favore per favore mi passi a piaco mamma mia Riccardo scendo no, per favore guarda ma sei stronzo mamma fa culo non salgo più coscienza e là vivo dentro che non volevo salire